İhtiyacımız var. Samimi yüzlere gerçekten ihtiyacımız var. Yalan dolan olmayan yüreklere ihtiyacımız var. Canlı varlıkla cansız varlığı değişen insanlara da yazıklar olsun diyoruz. Evet, evet. Dost insan dürüst olur, samimi olur, düzgün olur. Evet. Yılan gibi eğri büğrü olmaz. Olmaz, evet. Ok gibi dümdüz olur. Nerede, hani nerede dostum diyenler? Hani nerede etrafımı çember edenler?